Bagochengera rituko eriga rie Jumatano ye ribu rituko ria rero nigo abageni korwa ase ekerisia kia Nyabururu gegotoka ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii emambia ya rero banyara koba bagosangererekana ase emisa eyio yaba gekoragwa nomosasiroti Hesbon Nyarinchi. Nigo bachaka bene amagoro y'amatuko emerongo ene y'okweng'ata. Ase Father Nyarinchi nigo abasabire abakristo ase chingaki echio Gosiira abare nokogania ao na kobasemeria gose na kobaenekia ng'a ngosiirana bare ase keria egeke babwate. Ase amarieta nkorokwa Father Hesbon Nyarinch Okoyo, ngokora ase eparish iga ya Nyabururu, ase rituko ria rero togochengera rituko rinene rie ribu ase ogochaka emechando ya Yeso Kristo, na kobua mono naintwe togosanga amo na Kristo ase emechando eye yaye, ase okwebekerania amo ase ebirengererio, ase amang'ana, na ase ogokora, na goetera ase emechando ya Kristo, naintwe boigo tokoreta chigurube chiaito emechando yaito, na komoereria Kristo anyare kagotobogoreria ase orogendo oro iga rw'amatuko emerongo ene, togotara amo nere, tokomoboria atobogorerie chigurube chiaito, na kobua mono ase ogoikerania emeremo etato ase amagoro aya iga y'okweng'ata, ase oko ase ogosaba mono, naboigo gosiira na gokonya abaminto abaremeire ase enchera eyemo gose eyende, naboigo naende ase okweng'ata oko iga, twensi tokorangerigwa ase ogosiira abaminto, ase ogosaba, naboigo naende ase okoreta chigurube chiaito, na komenta gosabera abaminto abaremeire ase enchera eyemo gose eyende, ng'a erio obuya bwa Nyasae na amaabera aye anyare gakororekana ase abanto baye botambe, na kegima mono ase amatuko aya emerongo ene, twensi tokorangerigwa buna omokristo omokatoliki ase ogosiira abamwabo, buna omokristo omokatoliki ase ogosaba mono, buna omokristo omokatoliki ase okweng'ata, na ase okweng'ata oko iga, nigo tokweng'ata korwa ase chinkoro chiaito, buna omobani Yeremia atochiikire, gotandora chinkoro chiaito, korende tari chianga chiaito, ase okomoiranerera Nyasae, ekiagera Nyasae nomonyamabera, naende agotorangeria ase ogotandora chianga chiaito, tonyare gweitia ebibe biaito, tokoinyorigwa ase amagoro aye okweng'ata gochakera rituko ria rero, ng'a intwe twensi namaroba, na ase riroba ng'a toirane. Igo ng'a rituko eri rigotoinyoria twensi ogwekeyia, rituko eri rigotoinyoria twensi ase okweinyoria ase obosio bwa Nyasae, intwe tweka buna mwanyabanto, ntokonyara kende, Nyasae ataiyo.